e allora qua meri non può votare guarda che guarda che anche il tuo ex fidanzato io me ne vado ragazzi però è l'ex di entrambe va bene ciccio però posso dire ha solo risposto e a me la pete la scuola è giusto è vero è vero è qua carin cosa facciamo ti sei andata a invorticare in qualcosa che è un po' più grande di te ma perché ci avete messo lui tra l'altro ma che ne so ma guarda chi ci ha messo è stata la venez ci è posta pure lui però che match up ruvazzi giochi bel match up eh eh si porca miseria se li unisci cioè esce fuori un mascellone col barbo di ruvazzi sembra tipo un muchachos base ti esce fuori da un tavolo mentre ti suona la chitarrina negrittatevi spessare poco sta e papè volando negrittatevi spessare è pazzesca questa cosa col sombrero sì col sombrero bravissimo sai il topo il topo dai come si chiama quello famosissimo è andrà rima rima è lui vabbè è qui ho piri gonzalez chiuso dammi uno start tu che no io direi jody che c'è? come direi jody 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 no so mi mi ispira di più dai è più simpatico mi è piaciuto